Нӕ паддзахады ӕппӕт регионты ацыд Уӕрӕсейы ӕрыгӕтты хсӕн ивгъуыд заманты квест Уӕлахизы бархи кусджытӕ, зӕгъгӕ. Дзӕуджыхъӕу дӕр дзы нӕ баззад иуварсы. Ахуырдзаутӕ ӕмӕ студенттӕ сӕхи бавзӕрстой хӕстон уацхӕсджыты хуызы квест нывонд уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты вазыгджындӕр тохтӕй иуӕн. Сталинграды тох стыр бынат ахсы уӕлахиздзинады ӕвӕрӕны. Квест арӕзт у хӕсты ветеранты мысинӕгтӕ, ивгъуыд заманты видеоархивтӕ ӕмӕ цымыдисаг таурӕгътӕй таурӕгътӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ хъуамӕ бӕлвырд кӕной сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ. Квест архайджытӕн сӕ хӕс уыд тагъд ӕмӕ раст дзуӕппытӕ раттыны фарстатӕн. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ иттӕг хорз кӕй зонынц ахуырдзаутӕ ӕмӕ студенттӕ, ууыл дзурӕг уыдис, ацы мадзалы куыд цымыдис ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайдтой, уый. Волгограды куы уыдыстӕм, уӕд уым дӕр уыди ахӕм квест. Хӕсты ветерантӕ нӕм кастысты ӕмӕ бӕрӕг уыди, ӕхсызгон сын у, фӕсивӕдӕн истори ахӕм хуызы кӕй ӕмбарын кӕнынц, уый. Кӕддӕр сыл цы цаутӕ ӕрцыди, уыдон ныр хъазты хуызы банкъарынц. Мах дӕр сӕ хъуамӕ зонӕм.